Mientras todos reaccionan, tú puedes ganar. La calma es el poder supremo. Eckhart Tolle. Esta frase revela que la verdadera fuerza no está en reaccionar, sino en mantener la paz interior. En medio del caos, quien conserva la calma piensa mejor, decide con claridad y actúa con control. La calma no es debilidad, es dominio de uno mismo. Implica observar, sin dejarse arrastrar por emociones. Quien cultiva la calma, domina su mente, y quien domina su mente, domina su vida.